اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Yer gök kan içinde. İman uğruna, özgürlük uğruna, vatan uğruna. Allah için nefes alan yürekler ağlamakta, alevler içinde kalan ocaklara. Allah'ım, eğer bu acılardan, esaretten kurtulup memleketime sağ salim dönersem, söz veriyorum bütün ömrümü senin kitabına hizmete adayacağım. İşte tam da böylesi zamanlarda yaşamış cennet sesli o insanın Hafız Hasan Akkuş'un yakarışıyla yarınlar için umutlanacaktır yürekler. Sanki Kur'an öğretmek için yaratılmış bir insandı. Onun kadar talebe okutan, tahammül eden, ben kafam yoruluyordu, daha dinleyemiyordum buna yardımcı olduğunda. O yine devam ederdi. Osmanlı'nın çalkantılı yılları olan 1885'te Ankara'nın Kızılcahamam ilçesi Beşkonak köyünde dünyaya gelir Hasan Akkuş. Yılların ardından Akkuş ailesi köylerini terk ederek gurbet yollarına düştüklerinde henüz 4 yaşındadır Hafız. Babası Osman Efendi Sirkeci'de bir camide görev yapıyor. O esnada ilk Hoca Efendi'nin hocası oluyor. Hafızlığını bitirdikten sonra Sirkeci'de Hamidiye okulunda ilkokulu bitiriyor. Hafızlığını da bitiriyor. Sonradan 1913'te Dizdariye Camii'ne müezzin olarak tayini yapılıyor. Osmanlı'nın 1. Dünya Savaşı'na katılması üzerine Hafız Hasan Akkuş da 1915 yılında kısa bir eğitimden sonra silah altına alınır. Akkuş, eğitimin ardından Yemen cephesine gönderilir. Cephede savaşın bütün acılarına şahit olur. İngilizlere esir düşmekse çektiği acıların en ağırıdır Hafız Akkuş için. 3 yıl esarette kalıyor.
Ölüm kalım savaşı. Bir gece kalkıyor ağlayarak Allah'a ya Rabbi diyor. Beni buradan kurtarırsan ölünceye kadar senin Kur'an'ına hizmet edeceğim. Sokağın ortasında olsa bana bir talebe gelse okutacağım diye yemin ediyor. Allah onu 3 sene sonra memleketine döndürüyor. Hakikaten ölünceye kadar ben bizatihi şahidim. Kur'an-ı Kerim'e hizmetten bir an bile geri durmamıştır. Tutsaklıktan kurtulduktan sonra Akkuş, İstanbul'a dönerek Dizlariye Camii müezzinliği görevine ve yarım kalan medrese eğitimine yeniden başlar. Kur'an'a hizmet sözünü yerine getirmek için öncelikle bu alandaki eğitimini tamamlamak ister ve dönemin en ünlü hocalarını bulup ders alır. Tabak Yunus Camii imamı Hafız Hasan Efendi'den aşırı takrib dersleri aldığı, sonra Nur Osmaniye Camii İmam Hatibi Akreboğlu Osman Efendi'den de yine aşırı takrib dersleri aldığı, Kur'an-ı Kerim'i o günün devrinde en güzel tilavet eden Hafız İdris Efendi, Sultanahmet Camii imamı olduğu söylenir. Onunla hem arkadaş gibi hem hoca talebe gibi olduğu söylenir. Türkiye Cumhuriyeti'nin din eğitim sürecine bakıldığında 1923-1949 yılları arasında ne yazık ki çok geri, kuru ve olumsuz uygulamalar karşımıza çıkar. Halbuki dini öğrenme ve öğretme faaliyeti her dindar insan için vazgeçilmez bir görev ve insani bir haktır. Buna rağmen o yıllarda Diyanet hizmetleri ve din eğitimi açısından çok sıkıntılı günler yaşanır. Din adamları her fırsatta olumsuz uygulamalara tabi tutulur. Hatta imamlar sadece Kur'an okuttuğu için tutuklanıp hapishanelere atılır. İzmir'de yaşanan Menemen olayı ise bu dönemi daha da alevlendiren bir dönüm noktası olur. O dönem Türkiye satında 500 civarında din adamı hapse atılmış. Muhtelif yerlerden, muhtelif gerekçelerle toplanmış, hapse atılmış ve hatta bu hapse atılanlardan, rakamlar beni yanıltmıyorsa, 32 hoca efendi de idam edilmiş. Hatta bunlar içinde baba oğul, idam edilenler arasında baba oğul olanlar varmış. Yani babasının gözleri önünde oğlu mesela idam edilmiş. Böyle durumlar yaşanmış. Bu sıkıntılı günlere rağmen Allah'a verdiği sözü asla unutmaz. Allah'tan aldığı güçle herhangi bir resmi görev ve ücret karşılığı olmaksızın, hatta resmi makamların da bilgisi dışında gizlice Nur-u Osmaniye Camii Kayyımhanesi'nde Kur'an öğretimi çalışmalarına başlar. Kur'an okumak yasak. Evet, yasaktı o dönemde. Öğrenmişlerin okuması, kendi kendilerine okuması yasak değil, öğrenilmesi yasaktı. İstanbul gibi yerde belki çok o günlerde olmamış ama bizim memleketimizde, çocukluğumuzda köy hocası okuturken, elif bağ okuturken jandarma geliyor dedi mi herkes kaçar ve elif bağlar hepsi saklanır.
Hasan Akkuş bu koşullar altında Kur'an öğrenimini devam ettirirken zamanın Diyanet İşleri Başkanı Rıfat Börekçi hastalanır ve tedavi için İstanbul Cerrahpaşa Hastanesi'ne yatırılır. Rıfat Börekçi hocanın çok yakın mahallesinden, yani babasının mahallesinden hemşerisi. Hoca Efendi hem bir Diyanet İşleri Reisi değil, hem de hemşerisi olması hasebiyle hastaneye gitmiş, ziyaret etmiş. Demiş ki, benim talebelerim var. Diyor ki işte hocam, teşrif edin, gelin diyor. Bir gün Hasan Akkuş, Nur Osmaniye Camii Kayyımhanesi'nde öğrencilerinin derslerini dinlerken Rıfat Börekçi'nin içeri girdiğini gören öğrenciler baskına uğradığını sanarak kaçışırlar. Bunun üzerine Akkuş, Rıfat Börekçi'ye dönerek, "Bakın halimizi görüyorsunuz. Allah'tan korkuyoruz, bu çocukları okutuyoruz. Sizden korkuyoruz, kaçacak yer arıyoruz. Allah rızası için buna bir çare bulun" der. Talebeleri okutuyor. Rıfat Börekçi'nin gözleri yaşarıyor, ağlıyor. Bülbül gibi okuyorlar. Ehli Kur'an olmuşlar. Ankara'ya döndüğünde Rıfat Börekçi'nin ilk işi Hasan Akkuş'a resmi hafız muallimi belgesini çıkarttırmak olur. Türkiye'de ilk Kur'an kursu resmen Rıfat Börekçi'nin tesiriyle Nur Osmaniye'de açılıyor. Osmaniye Camii baş imamı Hacı Hafız Hasan Akkuş Kur'an-ı Kerim ifade edecek. Radyo tilavetleri ve Kur'an öğretme konusundaki üstün gayretleriyle ünlenmeye başlayan Hasan Akkuş, Anadolu'da zor şartlarda Kur'an öğrenip hafız olan gençlerin İstanbul'daki umudu olmaya başlar. Ve gerçekten de Akkuş kısa zamanda gönülleri Kur'an aşkıyla yanan bu yoksul gençlerin ilim pınarı olur. Hafızlığını bitiren herkes İstanbul'a gelmek ister. Ve İstanbul'da Hasan Akkuş'a talebe olmak. Bütün hafızlığa çalışanların ideali budur. Ancak bir süre sonra artan öğrenci sayısı karşısında artık bu imkanlarla eğitim ve öğretime devam edemeyeceğini anlar Akkuş. Bu amaçla harekete geçen Akkuş'un ne yazık ki özel ve resmi kişilerden destek alması tam 5 yıl sürer. Ve sonunda Nur Osmaniye Camii'nin mütevelli odasını 1945 yılında kendi şahsı adına 5 lira aylıkla kiralar. Türkiye'nin her ilinden, her kasabasından, her köyünden, benim köyümden 3 tane Hoca Efendi'nin talebesi vardı. Ben 3.'üyüm. Resmi rakamlara göre 5.000 ile 10.000 arasında resmi diploması, yani Hoca Efendi'den diploma alanlar vardır.
talebeyi pek başıboş bırakmazdı. Özellikle sabah namazlarını hiç kaçırmaz. Nöbetçi olsun olmasın onun nöbeti yoktu. O her gün camideydi. Her vakit camideydi. Sabah namazlarına gelir, talebeyi bizatihi kendisi kaldırır. Herkesi camide görmek isterdi. Merhum Hafız İsmail Biçer gibi birçok ünlü ismin de hocasıydı Hasan Akkuş. Kur'an öğreticiliğinde o kadar ustadır ki birçok kişi de aynı anda ders alabilir. Bu olağanüstü durum öğrencilerini hayretler içinde bırakır. Hoca Efendi, hocamız, benim o anda şahit olduğum 12 kişi birden okuyorduk. Her biri muhtelif surelerden okuyorlardı. Fakat Hasan Akkuş Hoca Efendi bunların hepsini birden dinleyebilecek maharette, kabiliyette ve de mevhibeye sahip olduğunu ben bizzat gördüm. Şimdi mesela bu beyefendi, üçünü siz okuyorsunuz. Sen Fatiha okuyorsun. O Elemter okuyor. Bu Sübhaneke okuyor. Üçünüzü de dinliyor ve yanlışını buluyor. Bu keramet değil mi? İstediğiniz yeri, istediğiniz mecliste okuyabilecek güçlü bir hafızaya sahip bir Hoca Efendi'ydi. Hoca Efendi düşününüz şöyle, bu meyilde bir yerden su akıyor. Su akıyor. Bu suyun akışı insanı rahatsız eder mi? Iğıl ığıl ığıl akar. Hoca Efendi'nin okuyuşu böyleydi. Kesinlikle okuyanı, dinleyeni bıktırmazdı. كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية. O sesindeki ayrı bir tını, yani onlar farklıydı. Hasan Akkuş bir defa çok iyi makamları bilen bir zat, iyi bir müzisyen, yaptığı makamın hakkını veren bir insandı. Çok yönlü olan Akkuş, babası Hacı Osman Efendi gibi Kur'an aşığı olmanın yanı sıra iyi bir pehlivandır da. Profesyonel anlamda güreş yapan ünlü hafız bu nedenle Fatih Spor Kulübü'ne sık sık uğrar. Hem okuyuş şekliyle hem beşeri münasebetler, halkla ilişkilerde hem hoca efendiler arasındaki diyalogda Akkuş bir numaradır. Hiç kimseyle küskünlüğü yoktur. Külhan Bey'le Külhan Bey, hoca hafızdan hafız, oradaki Nur Osmaniye'deki Külhan Beyler hocaya gelin, hocam nasılsın, elini öpmek istediği zaman iyiyim, sen nasılsın, omuz taş filan diye onlar lisanıyla konuşacak kadar icabında hocam seni bir dinlemek istiyorsan eli kulağı ver bir gazel okurdu yani böyle kalender bir adamdı. Yardım etmeyi, bir iş yapmayı, yardımlaşmayı kendine yakıştıran bir yapıya sahipti. Yani her kesimin derdine merhem olma çabası içindeydi. Bunun çoğu gizliydi. Çok şakacı falan olduğu için onun için talebelerinden birisi demiştir ki hocanın kusurları laubali açık fakat sevabı gizli. Garip, kuraba dediğimiz fakir hanımlara aydan aya talebeleriyle para gönderiyor. Yani bunu hiç kimseye bildirmez.
Sadece götürenler bilir. Mesela ben birkaç tane yaşlı anneleri tanırım. Onlara anne derdi. Onlara beni de götürürdü yanında. Giderken yiyecek, içecek bir sürü bir şeyler alırdı, hediyeler alırdı. Onların hatırlarını sorardı. Birer aşk-ı şerif okuyarak onların hayır dualarını alırdı. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. Kur'an'a hizmetle bereketlenen ömründe sayılamayacak birçok iyiliğe ve hayra vesile olan Akkuş, ömür sermayesinin sonuna doğru yaklaşır. Zannediyorum 1970'in başlarına kadar devamlı talebe okutmaya Hoca Efendi devam etti. Bundan sonra ufak bir rahatsızlık geçirdi. Rahatsızlığı dönemi dolayısıyla talebe okutması bir 6 ay sonra da falan vefat etti. Fakat hoca her gün diyebilirim rahmetle anılan bir adamdır. Çünkü o kadar Türkiye'de 100 demiyorum. Binlerce talebesi var. Nur Osmaniye'ye uğrayan onun önüne şey yapan Sübhaneke Allahümme ve bihamdik demiştir kız. Allah gani rahmet eylesin. Biz de başındaydık. Laleli'deki evinde Hakk'a yürüdü. Gözümüzün önünde dili hep Allah, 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 Allah diyerek tebessümle Hakk'a yürüdü. 1972 yılı. Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşü, Birinci Dünya Savaşı, Yemen cephesi ateşi, 3 yıl süren esaret ve Cumhuriyet sonrası Türkiye'de uzunca bir süre kesintiye uğratılan din eğitimi boşluğunu kendi çapında doldurma çabaları. 87 yıllık ömrüne tüm bunları ve daha fazlasını olağanüstü fedakarlıklarla sığdırır ve Kur'an'dan başka derdi olmadığını kanıtlar herkese. Hafız Hacı Hasan Akkuş. Cenaze namazını da Abdurrahman Gürses Hoca Efendi kıldırdı. Taziyede bulundu. Hatta şunu anlattı. Şu sanduka içinde yatan zat kimdir biliyor musunuz dedi. İstanbul'a geldiğimde bir camide namaz kılayım diye girdiğimde içeride bir Kur'an sesi duyuyorum. Sure-i Furkan'dan okuyor. Ya Rabbi bu nasıl bir okuyuş? Bu nasıl bir eda diye taaccüp ettim. Şaşırdım dedi. İşte böyle bir zat bugün Hakk'a yürüdü dedi.
الحمد